Ríkið getur keypt allt að 30% í fasteignum með ungu fólki og tekjulágum ef tillögur starfshóps um bætur á húsnæðismarkaði verða að veruleika. Formaður hópsins segir þessa leið hagkvæmari fyrir ríkið en auknar vaxtabætur. Hægt er að auka landsframleiðslu 12% með því að auka jafnrétti enn frekar, segir sviðstjóri jafnréttis og mannréttindamála hjá OECD. Hún segir að Íslendingar séu til fyrirmyndar í jafnréttismálum. Árlega er lýst eftir tæpri 500,000 barna í Bandaríkjunum. Fjölskylda drengs sem hvarf fyrir 8 árum segist miður sín vegna þess að ungu maður vilt á sér heimildir og sagðist vera týndi drengurinn. Að óbreyttu verður ekki hægt að ljúka við snjóflóðavarnir ofan byggða fyrir um miðja öldina eða 40 árum síðar en til stóð. Ofanflóðasjóður geymir á annan tug milljarða. Ný rannsók leiðir í ljós að Óðinshani, sem vegur aðeins 40 grömm, flýgur 10.000 km leið frá Íslandi til Kyrrahafs. Þetta er 4.000 km lengri leið en vísindamenn höfðu áður talið að Óðinshaninn færi á haustin. Gott kvöld. Gunnar Bragi Sveinsson, þingflokksformaður Miðflokksins og einn klausturþingmanna er kominn í leyfi frá þingstörfum. Þetta tilkynnti hann síðdegis í tölvupósti sem hann sendi á formenn og þingflokksformenn flokka á Alþingi að undanskildum Pírötum og Flokki fólksins. Í tölvupóstinum segir Gunnar Bragi ekkert ástæður leyfisins eða hve lengi hann ætla að vera frá. Hann svaraði ekki í símtölum fréttastofu í dag, né heldur Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður flokksins. Anna Kolbrún Árnadóttir, þingmaður Miðflokksins, hafði í samtali við fréttastofu að hún vissi lítið málið annað en það að ákvörðun Gunnars Braga væri af persónlegum ástæðum. Aðspurð játaði hún því að ákvörðun hans hafi átt sér stuttan aðdraganda. Hún sagðist eiga vona því að Bergþór Ólason taki við sem þingflokksformaður frá og með mánudegi. Þingflokkurinn hafi ekki gert frekari ráðstafanir á svokomnu máli að öðru leyti en því að Una María Óskarsdóttir varaþingmaður taki sæti fyrir Gunnar Braga frá og með mánudegi. Lagt er til að ríkið kaupi alltaf 30% í íbúðum með ungu og tekjulágu fólki. Þetta er á meðal 14 tillagna að bótum á húsnæðismarkaði sem kynntar voru í dag. Starfshópur félags- og barnamálaráðherra kynnti í dag skýrslu lækkun þröskulds ungs fólks og tekjulágra inn á húsnæðismarkað. Tillögurnar eru hlut af samkomulagi stjórnvalda, verkalýðshreyfinga og samtaka atvinnulífsins. Starfshópurinn kynnti 14 tillögur og er því af nægu að taka. Ráðherra sagði í dag að stefnt yrði að því að koma því sem sneri að húsnæðismálum að á næsta þingi. Þessar tillögur voru frá upphafi unnar í samráði við aðila, hagsmunaaðila, heyrðum í hagsmunasamtökum heimilanna, við heyrðum í aðilum vinnumarkaðarins og svo þegar tillögur fóru að mótast aftur og til þess að sjá hvort við værum á réttri leið með þetta og þetta er kannski ný vinnubrögð að gera þetta með þessum hætti. Fram hefur komið að stjórnvöld ætla að leggja áherslu á að koma annari og fjórðu tillögu í framkvæmd. Eigin fjárlán felst í því að ríkið kaupir íbúðir með fólki frá 15 til 30% af kaupverði og eru án afborgana. Fyrir ríkið er þetta ágætis lausn vegna þess að þetta ólíkt til dæmis vaxtabótum sem að geta renna á ríkissjóði og eru bara útgjöld. Það myndir þetta þó allavega eigni í ríkissjóði og þannig séð möguleika á að jafnvel að ef eignin heldur vergildi sínu eða hækkar þá fær ríkissjóður þar eitthvað tilbaka. Fjórða tillagan leggur áherslu á að 3,5% af iðgjaldi fólks megi ráðstafa inn á fasteignir hjá ungu fólki. Nú þegar er heimild til ráðstöfunar á alltaf 6% séreignarsparnaðar skattfrjálst til fyrstu íbúðakaupa og er þessu heimild þá útvíkkuð, þannig að samtals 9,5% af launum var hægt að nýta til kaupa. Ungt fólk og tekjulágt er að leggja stóran hluta sínu launum í lífeyrissjóð. Og hugsanlega á snemma á ævinni sem það, og þetta er kannski meira núna heldur en var fyrir kynslóðir. Þannig að þessi hugmyndafræði bak við þetta er að segja, eigum við ekki að leifa fólki að nota það fyrsta þennan sparnað til þess að hafa allan að það val. Að safna fyrir íbúð, taka lærri lán eða greiða hraða niður, minni vaxtabyrði gegnum lífið og síðan þurfum kemur fram í eftir árin og hefst taka elli lífeyris, þá áttu auðvitað þessi 12% sem þú lagðir í lífeyrissjóðin og þú átt skuld lítið húsnæði eða íbúð sem þú þarft ekki borga háa leigu af. Og það líka eru lífskjör í ellinni. Magnús Árni Skúlason, hagfræðingur og sérfræðingur í húsnæðismálum. Ef að þessar tillögur verða veruleika, hvað þýða þær fyrir
þennan hóp sem stendur að? Já, kannski fyrsta lagi almennt séð er svona inngrip í húsnæðismarkaði mjög svona getur verið varhugavert. En mér líst svona almennt vel á þessar leiðir. Þetta eru leiðir sem hafa verið reyndar annars staðar, svo í Noregi og Bretlandi. Og þannig að í raun og veru held ég þetta sé svona leið til bóta. Það er hins vegar spurning hvernig framboð íbúða til fyrstu kaupenda er í dag. Men mér grunar svo sem það sé ekki til mikið íbúða sem þessi hópur getur keypt, þannig að það gæti þýtt verðhækkanir og það er mjög mikilvægt að rannsaka í kjölfarið þessum tillögum hvernig ábatinn þessum tillögum, hvort hann fari til verktakana eða hvort hann fari til húskaupendra. Þannig að í raun og veru það er kannski það sem mann finnst vanta í tillöguna. Það sem finnst líka ánægjulegt efni það er að sjá að það er tekið tillit til fólks sem að hefur mist húsnæði sitt í alþjóðlegu fjármálakreppunni fyrir 10 ára síðan. Og það virðist vera svona hjálpa því fólki að komast aftur inn á markaðinn og það er vonandi að það svona létti af því fólki. En hversu stór hópur heldur þið að sé að þeim sem ekki geta keypt sér húsnæði núna bætist við þá sem að mögulega geta eignast húsnæði? Það eru þau sem hafa þurft að leita á leigumarkað og hafa kannski haft greiðslu getur til þess að greiða leigu en hafa ekki staðist greiðslumat í banka, kannski út af háum sérstaklega háskóla fólk sem hefur verið með háu námslán og hefur sérstaklega ekki náð því að fá greiðslumat samþykkt. Já, einmitt sko. Þannig að þetta er úrbætur úr því og þetta er margt sem er gott og ég hlakka til að sjá þessar tillögur frá ríkisstjórninni, hvernig þær verða og hvernig lagafrumvörpin verða í kjölfarið. Nú hafa sumir hagfræðingar gagnrýnt aðgerðir ríkisstjórnarinnar tengd kjarasamningum með því að banna 40 ára verðtryggð lán eða gera það óheimil og haldið því fram að það geri tekjulágum erfiðara fyrir að kaupa. Vega þessar aðgerðir upp á móti? Já, það eru aðgerðir þarna til þess að vega upp á móti banna á 40 ára lánum. Ég er hins vegar sammála því að ég er kannski ekki, held að það ekki að banna neitt lánsform, en hins vegar held ég það sem þarf að gera jafnfram, og maður saknar líka þessum tillögum, að það er að bæta fjármálalæsi ungs fólks, þannig að viti hvernig að það er kannski að taka 40 ára lán fyrst, svo getur það stytt í lánum leið og tekjur þeirra hækkar, leið og hagur þeirra vænkast eftir nokkur ári vinnu. Að þá geta breytt lánsforminu. Þannig að það er kannski ekki endilega að banna, heldur líka að kenna fólki hvernig að breyta og haga sér fjármálum. Það er sem niðurstaðan, auki fjármálulæsi. Auki fjármálulæsi. Magnús Áti, kæri þakki fyrir komin í beina útsendingu til okkar. Takk fyrir. Og meira kjaramálin. Verslunarmenn og félagar í starfsgreinasambandinu sem fréttastofan náði tali af í dag voru almennt sáttir við nýjan kjarasamning félagana. Sumir efuðust að launahækkanir skiluðu sér í vasan og hópferðabílstjóri sagðist vilja að ábyrgð starfsins yrði metin til launa. Aðilar vinnumarkaðarins undirrituðu svo kallaða lífskjara samninga laust fyrir miðnætti á miðvikudag. Þeir eiga að gilda í 3,5 ár. Samkvæmt honum eiga lægstu laun að hækka mest eða 30%. Þá á að hækka orlofsuppbót, barnabætur, lækka skatta og draga úr verðtryggingunni. En hvað finnst félagsmönnum þessa niðurstöðu? Ég held að þetta hafi bara verið nokkuð svona sanngjörn og skynsöm ákvörðun. Að vera ekkert að keyra launin upp úr hófi og bara, já, mér líst bara vel á þetta. Það vill maður alltaf meira en ég held ég sé bara sátt. Góðum málum. Er þetta nóg? Já, ég held það svona í þessari lótu. Er þetta meira en þú bjóst við kannski? Já, ég verða við ekki hana það. Ég held þér myndi ekki ná þessu alveg. Maður segir aldrei nóg, maður vill alltaf meira. Já, ég er mikið mjög ánægð. Svo bara ekki trúpla svona í vinnunni fyrir eitthvað svona í mótmæla. Ekki gott hafa svona mótmæla. Kannski þessari lotu ásættanlegt, en ég hefði vilja sjá miklu herri tölu fyrir okkur bílstjóra með ábyrðina sem við höfum. I think it's okay. It's always better a little bit more money. Þannig að þú sér þetta ekki alveg gerast? Nei, ekki neitt. Bara er sama góða lumann, fólk sé ekki trax. Félögin kynna kjarasamningin fyrir félagsmönnum í næstu viku. Atkvæðagreiðslu á að ljúka fyrir 24. apríl. Ætlarðu að kjósa með þeim? Já. Nei. Já, ég held að ég er samt ekki alveg búin að lesa þetta það mikið að ég myndi segja, en já, ætli það ekki. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, fór formlega fram á það við aðildarríki Evrópusambandsins í dag að þau veiti Bretum lengri frest til útgöngu úr sambandinu. Í bréfi May kemur fram óskum frest til loka júní. Fréttastofan AFP hafði morgun eftir embættismanni í Brussel að Donald Tusk, forsætisráðherra Evrópusambandsins, ætlaði að leggja það til við aðildarríkin að þau veittu Bretum 12 mánaða frest til að þeim gæfist tími til að skipuleggja betur útgönguna. Málið verður rétt á leiðtogafundi sambandsins í næstu viku.
Hagkvæmast er að ríkistandi straum af kostnaði við vegaumbætur. Þetta er niðurstaða starfshóps á vegum samgönguráðherra. Að öðrum kosti sé skynsamlegt að stofna opinbert hlutafélag og taka upp gjaldtöku til að ná upp í kostnað. Samfélagslegu kostnaður vegna umferðarslysa er 40 til 60 miljardar króna að þér kemur fram með niðurstöðum starfshóps sem skilaði samgöngur á þeirra skýrslu í dag. Hópurinn skoðaði ekki framkvæmdir sem ráðast þarfi á höfuðborgarsvæðinu þar sem það er ákveðið í samvinnu sveitarfélaga þar og ráðherra. Starfshópurinn leggur til að nýju framkvæmdir verði flýtt og ráðist í þar á næstu 7 árum. Það er breikkunni Suðurlandsvegar frá Skeiðavegamótum að Selfossi. Lagning nýs vegar norðaustan Selfoss með nýrri brú yfir Ölfusá og 12 km kafli Suðurlandsvegar milli Hveragerðis og Selfoss verði með aðskildum akbrautum og mislægum gatnamótum. Þá er lagt til að Suðurlandsvegur frá Fossvöllum að Norðlingavaði verði tvöfaldaður, Reykjanesbraut verði tvöföldum milli Krýsuvíku vegar og Hvassarhauns, sem og milli Fitja og Flugstöðvar, Vesturlandsvegur milli Þingvallavegar og Leirvóstungu og Kjalarnes verði breikkaður. Einnig milli Hvalfjarðarganga og Borganes og þá er lagt til að Grindavíkurvegur verði breikkaður. Kostnar við þessa nýju framkvæmdir er talið nema 40 miljörðum króna. Ódýrast er alltaf fyrir samfélagi að fara hérna hefðbundu leið. Að það er að fjármunni til þessara uppbygginga komi af fjárlögum og í gegnum samgöngu áætlun. Ef að það er ekki fyrir hendi, að þá verði til opinbert hlutafélag sem að sjái framkvæmd og fjármögnun og innheimti síðan notkunargjöld eða veggjöld. Við erum að setja semst 4 milljarða til viðbótar á núverandi fjármálaáætlun og það mun ekki breytast, þar að segja 20 milljarða næstu 5 árum. Endurskoðu samgönguáætlun verði lögð fram í haust. En hvað með gjaldtöku? Er það að fara að gerast? Já, með einhverjum hætti er hann án efa að fara að gerast. Það er til umræðu við sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hefur horfið frá áformum sínum að láta reisa múr á landamærum Mexíku að minnsta kosti í bili. Í staðinn hótar hann stjórnvöldum í Mexíku refsitollum nái þau ekki að stöðva straum fólks yfir landamærin. Bæði í kosningabaróttunni og eftir að hann tók við embætti forseta Bandaríkjanna hefur Donald Trump verið tíðrætt vegg á landamærum Bandaríkjanna og Mexíku. We're going to build the wall, don't worry about it. We're building the wall. We're building the wall. In fact, it's going to start soon. Way ahead of schedule. We're going to build a wall. If you don't have a wall system, you're going to have, we're not going to have a country. Just so you know, we're building the wall anyway. They say walls don't work. Walls work 100%. Í dag tilkynnti forsetinn að hann hygðist frekar biðla til stjórnvalda í Mexíkó að stöðva flæði eiturlyfja og ólöglegra innflytjenda yfir til Bandaríkjanna. Nái mexíkósk stjórnvöld ekki árangri innan árs, hyggst hann setja refsitolla á innflutning frá Mexíkó, sérstaklega á bíla. Gangi það ekki, gæti veggurinn allt eins farið aftur á dagskrá. Ástæðinu fyrir viðsnúningnum segir Trump meðal annars árangur mexíkóska stjórnvalda í því að stemma stigu við flutningi fólks yfir til Bandaríkjanna undanfarið. Because Mexico has been absolutely terrific for the last 4 days. They're apprehending everybody. Einnig gæti þó haft áhrif á ákvörðununa hve illa ríkisstjórnan sem hefur gengið að fá samþykki Bandaríkjaþings og stjórnvalda í Mexíkó til að veita fé til verksins líkt og til stóð. Sjómannafélag Íslands hefur ákveðið að boða til nýrra kosninga í stjórnfélagsins til að hefja yfir vafa að frambjóðendur á listum stjórnar félagsins sitji í óumdeildu umboði félagsmanna. Þetta kemur fram í yfirlýsingu á vefsíðu félagsins. Félagsdómur komst að þeirri niðurstöðu í nóvember að óheimilt væri að gera greiðslu félagsgjalda í 3 ára skilyrði fyrir kjörgengi í félaginu. Niðurstaðan snerist kosningar í félaginu fyrra þar sem Heiðveigu Maríu Einarsdóttur var meinað að gefa kost á sér á þessum forsendum. Félagsdómur fjellst í febrúar á að brottrekstur hennar hefði verið óheimill. Heiðveig sagði í samtali við fréttastofu að hún og hennar framboðslisti íhugi að gefa aftur kost á sér ef óháður aðili hefur umsjón með framkvæmd atkvæðagreiðsluna. Nánast hvergi í veröldinni hafa konur betra tækifæri til þess að komast í stjórnarstöður eða til þess að ná langt á vinnumarkaði en hér á landi segir sviðstjóri jafnréttis og mannréttindamála hjá OECD. Kynjajafnrétti í atvinnulífinu var í forgrunni á ráðstefnunni Framtíð vinnunnar sem var haldin í Hörpu í dag og í gær. Ráðstefnan var haldin í samstarfi Norrænu ráðherranefndarinnar og Alþjóða vinnumálastofnunarinnar sem kynnti nýverið niðurstöðu rannsóknar sem á að vera leiðsögnum hvernig best megi stuðlað félagslegu réttlæti á 2001. Öldinni.
Áætlunin er að niðurstöður hennar og lykil skilaboð ráðstefnunar hafi áhrif á stefnumótun stjórnvalda. Ein þeirra sem fluttu erindi á ráðstefnunni var Tatjana Teplova, sviðstjóri jafnréttis og mannréttindamála hjá OECD, Efnahags- og framfarastofnun Evrópu. Í erindi sínu fjallaði hún áhrif kynjajafnréttis á vinnumarkaði á landsframleiðslu. We know that in all of the OECD countries by closing gender gaps by the year 2030 countries can reach a gain in GDP by 12%. So this is a significant gain and growth, so that's why it's important for the OECD. Þá segir hún að Íslendingar standi sig sérstaklega vel í jafnréttismálum. The most recent report, Fast Forward to Gender Equality, shows that Iceland comes among the leading countries when it comes to women's access to leadership, to women's access to economic opportunities, and also when it comes to effective policies on gender equality, such as gender budgeting. Iceland is indeed among the top, if not the most advanced country in the world in this area. So OECD thinks that we are doing something right here in Iceland. Definitely, and we also feel that Iceland has many lessons that can and we would advocate should be shared with many OECD countries. So thank you for your leadership. Amma bandarísks drengs sem hvarf fyrir 8 árum segist miður sín yfir því að ungur maður hafi í vikunni logið því að hann væri drengurinn. Tæplega 500,000 tilkynninga týnd börn berast yfirvöldum í Bandaríkjunum á ári hverju. Lögreglan í Illinois í Bandaríkjunum hafði á miðvikudag afskipti af ungum manni sem sagðist vera Timothy Pitsen, drengur sem leitað hefur verið að frá árinu 2011. Við nánari eftirgrennslan komu ljós að Timothy var ekki fundin. Maðurinn er 23 ára síbrotamaður sem nýverið slapp úr fangelsi. It's been awful. We've been on tender hooks. We've been hopeful, alternately hopeful and frightened and It's just been exhausting. Timothy var 6 ára þegar móðir hans sótti hann snemma í skólan dag einn fyrir 8 árum. Hún fór með hann í dýragarð og aðra skemmtigarða en fyrir fór sér svo á hótelherbergi í Illinois. Hún skildi eftir sér bréf þar sem stóð að Timothy væri í öruggum höndum en að þau sem leituðu hans myndu aldrei finna hann. Og það hefur hingað til reynst rétt. There is far too many lost children in desperate need of help. We hope our tragedy will help to shed some light on the horrific problems of suicide and missing children in our country. Því Timothy er ekki einn. Árlega er lýst eftir 460,000 börnum í Bandaríkjunum. Til samanburðar má nefna að lýst er eftir 100,000 börnum í Þýskalandi ár hvert. Árlega er lýst eftir 113,000 börnum í Bretlandi og 20,000 börnum á Spáni. Mikill meirihluti barna sem lýst er eftir í Bandaríkjunum stingur af sjálfsdáðu. 4% eru numin á brott af einhverjum í fjölskyldunni. 3% er ungt fólk á aldrinum 18 til 20 ára hverra brott hvar á sér engar augljósar skýringar. 1% eru svo numin á brott af einhverjum sér óskyldum eða hverfa af öðrum orsökum. Flest barnana finnast mörg fljótlega eftir að lýst er eftir þeim, önnur aðeins síðar. Og svo eru það þau sem finnast aldrei. Það tekur að óbreyttu 30 ári viðbót að verja byggði landsins fyrir snjóflóðum. Ljúka átti verkefninu 2010. Bæjarstjórinn í Fjallabyggði segir óviðunandi hversu hægt þetta gengur. Uppbygging snjóflóðavarnagarða hér á Siglufirði hófst fyrir 20 árum. Síðan hafa framkvæmdir staðið með hléum en verkefnið er stórt og er enn ekki lokið. Það er þó verfi hæfi að hér fara nú fram alþjóðleg ráðstefna snjóflóðavarnir. Þar voru færustu sérfræðingar samankomnir og ræddu meðal annars hvernig hefði gengið að verja byggðir landsins fyrir snjóflóðum. Því stóra verkefni var hleypt af stokkunum með fjármunum úr ofanflóðasjóði eftir mannskæð snjóflóð í Súðavík og á Flateyri 1995. Á síðustu 20 árum hefur verið gert hættumat fyrir 23 byggðalög og reistar varnir á 15 stöðum en nokkur verkefni eru langt komin í undirbúningi. Heildarkostnaðurinn er 40 milljarðar. Og það sem er búið að framkvæma reikna fram til dagsins í dag er að stærðargráðunni 21 milljarður og þá voru 19 milljarðar það sem eftir er. Það er sem sagt nóg eftir. Hér á eftir að taka stóran áfanga og okkur því miður var þessu frestað
með ofanflóðarsjóð fullan af peningu, þannig að við skiljum ekki. Hafsteinn segir að vel á annan tug milljarða sé í ofanflóðarsjóði en framkvæmdarhraðin ráðist af fjárlögum. Að óbreyttu taki langan tíma að klára verkið. Það sé ekki starra gráðan í 30 ár. Eða 40 árum síðar en til stóð. En síðan hefur það gerst að það eru fleiri byggðarlög sem að þurfa á vörnum að halda. Það var hægt á framkvæmdum vegna þess að það var ómikið þensla í þjóðfélaginu. Það hefur hægt á framkvæmdum vegna þess að það er ómikið kreppa. Það er náttúrulega ofsetnalegt þegar nú er fjármunir til og tekið frá hverju ári fyrir þessu að auðvitað vera menn að ljúka þessu. Eðlilegt sé að hægja á í mikilli þenslu en það sé ekki raunin í dag. Þetta mætti ganga hraðar, vissulega. Það er alveg ljóst. Árlegur peysufatadagur Kvennaskólans í Reykjavík var í dag. Nemendur í öðrum bekk klæddust íslenskum þjóðbúningi og gerðu sér glaðan dag. Hefðin er nær aldagömul. Nemendur tóku daginn snemma og dönsuðu og sungu á tveimur hjúkrunarheimilum og í miðborginu. Undirbúningur hefur staðið yfir í nokkurn tíma enda hafa nemendur lært fjölda laga og dansa til undirbúnings fyrir peysufatadaginn. Harmonikuleikarinn Reynir Jónasson fylgdi hópnum í dag líkt og undanfarin ár. Undirleikur Reynis er orðinn fastur liður á peysufatadeginu. Vísindamenn hafa nú leyst ráðgátunum það hvert óðinsannar fljúga þegar þeir yfirgefa varpstöðva sínar á Íslandi á haustin. Þessi smáeðaðfugl flýgur 10.000 km leið til þess að geta gætt sér á ansjósum úti fyrir ströndum Perú yfir veturinn. Óðins hann er algengur allt land og þekkist vel á því hvernig hann ber sig að við fæðuleit. Hann hringsnýst á sundi og þyrlar upp fæðu, dýfir gogginum ótt og títt í vatnið og tínir upp smádýr. Þetta er einn af fáum íslenskum fuglategundum sem að menn hafa ekki vitað hvert færi á veturna. Einna helst hefur menn grunaðan flýgi til Arabíuskaga. En í rannsókn hefur leitt annað í ljós. Þá fara þeir yfir í Kyrrahafið og undan ströndum Perú aðalega. Halda sig þar út á Reginhafi. Þarna eru ansjósumið mikil og þarna þangasækja íslenskir óðinsannar. Þetta litla tækið er ljósiti í þessur sólarraflaða sem nemur sólarljósið. Og þetta er svo sett á fuglinn. Þetta er að vísu töluvert stærra heldur það sem fer á óðinsannan. Því það er bara svona 1/4 af þessu. Óðinsani vegur ekki nema 40 grömm, en tekst að fljúga til Perú sem er 10.000 km leið. Hann tekur þetta í skrefum. Þótt að óðinsanin sem sagður vera vaðfugl og þessu en ekki sundfugl, þá getur hann samt sem áður sýnt vegna þess að hann er með svo kallar sundblöðkur og hann sést víða hérna á fersku vatni á sumrin, einmitt syndandi. Óðinsan er hátt í 3 mánuði á leiðinni suður haf en ekki nema mánuð að fljúga tilbaka til Íslands. Óðinsani er óvenjulegur fugl. Það er kallfuglin sem að ungar út eggjunum og sér algjörlega ungana og uppeldi þeirra. Já, ég breytti þar. Veðrið. Á morgun er útlit fyrir hæga austlæga átt og bjartviðri víða land en austan strekkingur með suðurströndinni er það sem að búist við. Hiti mjakast smá saman upp á við 4-8 stig yfir hádaginn en það er útlit fyrir lítilsháttar næturfrost víða land. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er íþróttafréttamaður kvöldsins. Meistaradagar RÚV hefjast í kvöld þegar bestu pílukastarar landsins mætast í úrslitum meistarameistaranna í beinni útsendingu í sjónvarsal. Hannes Þór Halldórsson landsliðsmarkvörður hefur fengið sig lausan frá Karabakh í Azerbaijan. Hann gæti verið á heimleið úr atvinnumennsku. Og það var æsispennandi úrslitakvöldið í meistaradeildinni hestaíþróttum í gærkvöld. Helstu atriði fréttanna. Ríkið getur keypt allt að 30% í fasteignum með ungu fólki og tekjulágum ef tillögur starfshóps sem bætur á húsnæðismarkaði verða veruleika. Formaður hópsins segir þessa leið hagkvæmari fyrir ríkið en auknar vaxtabætur. Hægt er að auka landsframleiðslu 12% með því að auka jafnrétti enn frekar, segir sviðstjóri jafnréttis og mannréttindamála hjá OECD. Hún segir að Íslendingar séu til fyrirmyndar í jafnréttismálum.
Árlega er lýst eftir tæpri 500.000 barna í Bandaríkjunum. Fjölskylda drengs sem hvarf fyrir 8 árum segist miður sín vegna þess að ungur maður vilti á sér heimildir og sagðist vera týndi drengurinn. Að óbreyttu verður ekki hægt að ljúka við snjóflóðavarnir ofan byggða fyrir en miðja öldina eða 40 árum síðar en til stóð. Ofanflóðasjóður geymir á annan 20 milljarða. Þessi eru að ljúka hérna hjá okkur. Næst eru fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á rúv.is og svo er ekkert annað en að segja